Tuzan caan ṭha kan zaangfahtu Bawipa Pathian min thangṭhat si ko seh. Cawn khat zan kan rak phan i zan ah Bawipa nih kan zaangfah i nan hmai kan dir kho. Sinain pakhat te lawng ka ngeihmi ka darling aa tel kho lo. I zan han zong kha aa tel kho tuzan cu rak i tel kho cang i a hmu bal lomi nan um sual ah tiah langhter ka duh tuk nain aa porhlaw lio ti sual hnga maw timi ka phang pah. Aa porhlaw nan ka ti sual hnga maw ti ka phang pah fawn. Langhter le ka duh fawn. Ka thuhmi cu si lo nain amah tein aa thup. Ka darling a rak i tel cang kha rak tel tu hi tuzan ah ah tu hi siapa hi amah lawng ma rat hnga an nu a rak tel a tel hnga lo maw tiah a timi nan um lai ti ka phang ngai i kan nu a rak i tel kan pahnih tein an ra i nin chun kha chikkhat te rak ṭhu ve nain ka vun meisat lai ka ti ah khan a chuak manh cang i rian herh tete kan deih caah mu kan rian tuan ning aa khat lo caah rian herh tete kan deih caah a ka chuahter ṭhan i tu hi cu a rak i tel ṭhan i tuzan cu vun dir ta seh ti ka duh tuk nain nan ka cohlan piak kho lai maw? Nan thin hung lai maw? Ka thin hung lai lo timi ka tel thir piak ta riu. Eh, asian ka lawm tuk ka ko lai mu kha ka dawt ra ta lo. Ka dawt ra ta lo le mu. Ka le hin chit chit mu chit chit ra ta se chit ra ta se. Amen. Amen. Bawipa nih a thar in a Thiang Thlarau nan cungah toih hram seh. Amen. Ka lawm tuk. Amen. Ka lawm tuk. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ka dawt tiah ka ti mu khakha Lai holh in Kawl holh in cun chit chit tiah ka ti. Ni khat ah voi 30 hrawng ka auh lo cun ka lungtling kho lo. Ka aumi a tam tuk i na lungthin na ka au lo a leng na ka au tiah ti ka lu ah ka king. A ka king i a thaw tuk ka ti hoi ka auh ṭhan hoi. I ka thlarau lei nu zong si Bawipa bia a ka cawnpiaktu nun a ka cawnpiaktu ka thlarau lei nu zong si curuangah thlarau lei nu zong in ka hmuhmi si ka nupi zong si hoi ka farnu zong si hoi ka hawikom ṭha zong si hoi harnak ka ton tikah ruahnak ka halmi zong si atu bantuk kalnak kip ah a ka zultu zong si kan i zul i minung in hmai ah cun hmai ah a ra lo nain hmai a ra lo nain minung hmuh lonak ah tampi Bawipa bia a ka bawmtu le a ka dirpitu le ka hmai in a ka hruaitu a si. Voi tampi cu vancung a va phanh tikah keimah nak amah laksawng tam deuh lai i keimah nga tlawm deuh lai timi kha voi tampi a ka fianter. Zeiruangah tiah anih kha minung hmuh lonak ah tam tuk Bawipa nih rian a fial i kei kha minung hmuhnak ah a ka fial caah tuzan ah ka chim te lai i nawl ngeih man ah khan minung mithmuh i kan tuahmi kha va kan co manh. Minung hmuh lonak kan tuahmi kha Bawipa nih a hnu ah kan pek. Cutikah hmuh lonak kan tuahmi a tam deuh si ahcun kha vancung chinchin ahcun Bawipa nih nawl ngeih man a chiahmi tampi um lai i khakha khakha bawh vemi a si timi te ka chim hmasa duh i atuzan cu vancung pennak kong te kan pale nih vun chim caah khan vancung pennak te ka vun i thawk ta lai i Vancung pennak kha atu lio ah Kawlram chung Bawipa ka zaangfah kalnak ah kan pale pawl tampi he bia kan i ruah tikah thlarau lei pa tampi le pastor le evangelist le hlan lio i keimah a rak ka zohkhenhtu tipil a ka petu hna Pathian bia kan cawnpiak hmasatu ka thlarau lei pa pawl tampi ka ton tik hna ah cheukhat nih zei an ti thi hnu ah khin vancung pennak kan phan lai tiah a ti men um rih. Rangoon zong ah khin thih hnu ah vancung kan phan lai an ti. Mithi ruak kan va thlah khin kan va thlah ve dong an nupa in pastor pa a lir i atu cu vancung pennak ah a lut cang tiah mithi thlahnak ah ruak ah khin a chim in um i cucu an palh ka ti lo an sual ka ti lo a hmuhning a hmuhning a si hmuhning Pastor tampi an hmuh ning cu thi hnu ah phan ding in an hmuh. Cun cheukhat cu rapture hnu ah phan ding in an hmuh hoi. Kan pale cheukhat zei ti rapture ra lai kum thum te cheu harnak ra lai kum thum le cheu ra lai cun kum sari hnu ah rapture ra lai mi thiang hlar lai cun cun vancung pennak ra lai timi an um hoi. Cu zong cu an palh ka ti lo, an hmuh ning. Atu kei nih ka ti ka vun khan tikah cu vancung pennak cu tu hi ka lut cang. Ka vun ti tikah cheukhat nih nan luh khawh ti si. Ah, keimah tein ka lut lo, Thiang Thlarau nih a ka hruai. Ka ti tin an hruai khawh. Ca ka hruai ko ma tin an hruai khawh ti cu amah nawl pe si ko cu. A nawl a ngai mi cu hruai lai ta. Ka ti tikah an i harh taktak. An i harh taktak. Hi hi cu lih na chimmi si e a timi zong an um i aw a si maw? Lih cu ka chim lo, ka ton bakmi ka chim. Ka chimmi hi ka tonmi, ka tonmi ka chimmi tiah ka ti hna tu cu Bawipa na ka zaangfah i kum 20 le kum nga vancung pennak Bawipa na ka luhpi tu kum 20 le kum nga nak ka si. 1992 in vancung pennak Bawipa nih a ka zaangfah i luh kaa thawk ve. Atu lio i Laitlang kan chimmi khamhnak thawngṭha kan timi le hrinṭhannak kan timi hi 1972 ah kan hnulei kum 40 le kum li ah khan hrinṭhannak ka rak co ve i khamhnak ka rak co ve. Cu lio ah cun kan i hrinṭhan kan rak co lio 1972 ah cun atu i pulpit i tu i kan chairman pa hi maw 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 tiah hla a rak sak lio kha su. A thei lo cun thei hi zei bantuk mihrut dah kan chairman rak ṭuan an ti lai hi hlasak a thiam taktak mi farmel lungthin a khoi khomi ciwui hmanh ah khin hla an sakter mi hlasak a thiam takmi si. Kanmah nih cun kanmah nak a rak upat deuh caah mu ka rak uar bak ve. Amah tluk hin hlasa thiam le nungak nan ka duh hnga kai ti ve cu mu. Cu lio i Bawipa nih khamhnak laksawng a kan pekmi kha 72 ah ka rak co ve. Cu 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 lio ah cun hrin ṭhan tin ka rak pemh. Ka rak pemh. Ka rak hrin ṭhan ve. Mu hrin ṭhannak ka co ve. Asinain hrinṭhannak ka co hnu khan kan pa le khamnak thawngṭha chimmi tampi khan rak chuak an rak kan chim tikah khan lawmnang ka khatmi Pathian fa ka simi ka rak pemh ko nain kum khat kum hnih te lawng ka kalpi manh i 74 ah cu Jesuh ṭum lai an ti nupi ṭhit a za cang ti ka si. Nupi ṭhi kan i cuhnak a nungak kan duhnak ah kan hrinṭhannak zong kha a tlau dengmang. Kan thlau dengmang. Jesuh ṭum lai nupi ngei manh lomi cu nan sung tuk lai ti kha si. Nungak kha duh zong ah duh lo zong kawl a hau i kawl ve ciammam cu ahcun hrinṭhannak ka thlau dengmang. Khamnak zong tlau dengmang. Minung ka hmuhmi paoh khi hi ṭhi ven in ṭha hnga maw ti dang ah ka ruahter. 74 Jesuh cu a ṭum ti lo ti si e kan luat ṭhan. I hrinṭhannak kan co hnu ah khamnak thawngṭha chimmi tampi le phungchimmi tampi nih Jesuh ṭum lai tiang kan ti lengmang kha khan kan rak buai. Ka rak buai 72 hnu khan cun vancung pennak lei kha pemh ti loin thi tikah vancung phanhnak lei lawng ka pem cang i 72 ka comi hrinṭhannak cu thi tikah vancung phanh ding kaa fianmi te lawng kha tang cang i nun lio kha cu ka tonmi paohpaoh kha ka hrial lai maw ka ton lai timi ka ruah ahhin ton ding ahcun ka ngam ti lo i hrial ding lawng ka duh cang i a hrial in ka hrial cang. Ka hrial tikah tette khan zong ka hrial, thawngṭha bia chim zong ka hrial. Zeiruang ah ka chim paoh an ka zomhtaih, an ka serset. Ngaihthiam ding ka philh. Tangdor ding ka philh. Ka philh lo hmanh ah ka dor kho ti lo. Zeiruang ah Thiang Thlarau bawmhnak timi kha ka pemh ti lo. Pemh ti lo. 74 hnu ah cun Thiang Thlarau bawmhnak hal ka thiam ti lo i keimah tein Bawipa lungton kaa zuam ciammam i lenglei zia ṭhatlei kha ka pemh i chunglei ṭhawnnak kha ka sung. Curuangah Bawipa dah ka zaangfah i pa ahcun a zia ṭhami an timi tete khin an ka telh pah lengmang ve. Tekadu rak kai lio hina cu siavan siavan ong si lo tekadu le vanram uk si mu. Vanram uk cu pastor a lo e an ti pastor lo an timi kha ka lung a ting taktak. Lenglei Bawipa lungton ka rak i zuammi kha nungak hmai ah sayate hmai ah upa hmai ah khan zia ṭhat kaa zuam i inn ka phanh tikah ka bat khawh ning hi ka ba taktak. Zan ka ih hlan ah ka ba tuk cang. Chun ah cun he te mi lungton kaa zuam mi lung ka ton i cu pastor na lo e ka timi kha ka hna ngam tuk. Zan inn ka phanh bak ah cun ka cei tuk lengmang cang. Ka cei tuk hi ti hin cun sau ka kal hnga maw? Tiah ka ruah tawn. Khakha hrinṭhan nun a ka rak ruah. Asinain Bawipa na ka zaangfah i atuzan lei ah ka van chim lai hmuhning tuzan ah ka biatlangpi cu hmuhning Mirang holh in cun perspective an ti Kawl holh ah cun shoodown an ti Lai holh ah hmuhning tuzan ah ka rak hmuhning vialte kha Bawipa nih dusa dusa tein a ka bawmh i Ka rak i thleng, ka rak i thleng, ka rak i thleng i 1992 ka phanh tikah cun Philippines ah Korea lei thlarau lei pa pawl he kan i tong i vancung kan na lut cang maw tiah an ka hal tikah kei nih khan 72 92 tiang kum 20 chung ka lut lo. Kei kha thi hnu ah luh ding si lo le rapture hnu ah luh ding timi kha kum 1000 uknak te hna ka he tiah ka rak kawl i pakhat ka ton mim ti lo. Cu tikah ka lut lo. Na hrin ṭhan cang maw? Ka hrin ṭhan na a sau tuk cang. Ka ti tik na an khuaruah har. Korea ka hawi le pawl cu an hrin ṭhan kum thum kum li ah khan vancung pennak lut dih cang. Kei kha kum 18 kum 19 kum 20 tiang ka lut rih lo. Hrin ṭhan lei ah kei kha ka upa vancung pennak an kha hmai an fong cang. An fong. Zeitin nan luh khawh tiah ka hal tikah tatian ka khanmi cu vancung pennak na luh lo ah khoika pennak na um tiah an ka hal i ka umnak pennak ka thei ti lo. Satan pennak pen um lai cu ka um lo. Ka ti na Satan pennak na um lo vancung pennak na um hau. Pennak pahnih lawng um. Satan nih an uk lo le Bawipa nih an uk lai. Kei kha aho pennak hmanh ka rak um rua lo. Satan pennak zong um ka duh ve lo, ka um bak ve lo i vancung pennak ka um ve lo i ka thei lo. Keimah pennak ka um cang rua. Keimah dengka pen, keimah dengka uk, keimah dengka kal ti ko rua kha ka hriah ti lo. Hi pennak timi te tuzan kan pa le an chim vancung pennak tawh kan pek lai tiah timi biafang te kha tuzan kan pa le bia an mun hman ti te kha ka vun lak pah lai. Lai Baibal ah cun vancung pennak tawh hna a ti en ti hna a tel ṭha deuh. Kawl holh ah cun ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်ဤ tawh mia a ti caah a ṭha. Mirang holh ah cun vancung pennak tawh tampi kan pek lai ti pakhat lawng si lo. Tawh kha tampi timi cu thong khat zong si ko, thong hra zong si ko, thong 20 zong si ko, ting khat zong si ko, ting thong khat zong si ko, tawh kha kan pek lai. Kan i tu le zumtu tampi cu pakhat te hmanh kan ngah rih lo cu. Vancung pennak tawh pakhat nan pakhat nan ngah rih lo Khrihfa kan si tikah a har khawh ning hi vancung phanh ning hmanh khi a foi ti lo. Zeiruangah khamnak a tlau ma tlau lo timi kan el i kan i si dih cang. A tlau lo timi nih a tlau timi kan thin hung dih cang. A tlau kho timi nih a tlau kho lo timi kha na li lawng te a tlau kho na tlau kho na li lawng te a hnuai cun kanmah kanmah kan i thong leng cang. Zei an ti a tlau kho lo timi le a tlau kho timi kha hell a tla lai an ti. A tlau kho timi le a tlau kho lo timi kha zei an ti a ruahnak sawh si lai a si bal lo ti san zei ruangah a kha khamnak tlau le tlau lo kha si loin pennak chung lu le lu lon chim si foi deuh hnga ta foi deuh hnga ta kha tuan cu pennak sullam a ngei zia ka vun chim ta lai mu atu hi American ram khi American pennak khi American ram lawng um loin American ram nin Asia ram lei ah a pennak rak um. Kanmah Kawlram in kan va kal si ahcun Philippine si Philippine kan va lawn ahkhin nazi pakhat pahnih kan zuan ahkhin Guam timi te um Guam. Cu Guam cu a hme taktak. A hme taktak. Cu Guam cu Laitlang tiang an si lo. A hme taktak. Lai thlo le chaklei Laitlang tiang hmanh si lai lo. A hme taktak. A hme taktak mi te kuam te si. Cu kuam cu American pennak a si. American ram nih uk. Atu hi vawleicung ralpi pathumnak a tho lai ah cu e kha an ti ciammam cu mu kha.မြောက် Korea nih America a doh lai an ti. Minung thawngpang theih mi mu. Na doh lai tiah kan hal tikah America cu do kho lai lo i kuam kha hrawh lai ti si.မြောက် Korea nih kuam a hrawh lai an ti tikah America nih nemmam a ti ko. Kuam kha a tong lai lo ti si. A pennak te a hriang mi a hme bikmi pennak America ram i pine vialte a rum ning le a ngan ning le a chawn ning American pine pawl American pine pakhat hi Kawlram nak nan rum deuh cu an rum deuh cucu ka chim sual si ahcun mah tein va zoh te mu li ka chim bak lo California pine pakhat hna cu Canada ram nak na rum deuh ti si cu a rum an rum taktak. Vawlei cung rumnak cheuthum cheuhnih American ah a tum ti si. Cucu a rummi an si. Cu nih cun kuam hme te an ngeimi te kha an siang lo. Kuam te kha an siang lo. Kuam te kha North Korea nih ka hrawh lai ti an siang lo. Zeiti Mya Korea nih Guam a hrawh ding a si ahcun ti a hrawh hlan ah amah ka hrawh lai ti si ko. Kha vancung pennak. Kannih cu vancung bak khi kan zuan hnawh duh i a pennak kan zuan hnawh duh lo. A vancung laifang bak phan kan duh. Kan mawh lo ai a hman ko ai kan thin kan phan lai Bawipa zei ti ka pa sin nan phan lai ti Jesuh nih. Ka nawl a ngaimi ka pa sin nan phan lai. Ka pa nih ho dan si tiah hal hna lai ka zahpi lai lo keimah nih. Ka pa hmai ka phanpi hna lai ti caah kan phan lai ah vancung laifang na phan ko lai hman ko na phan lai lo te asinain atu na nun lio ah pennak chung na um lo si ahcun aho nih dah an huhphenh lai? Na rin ṭhan zong ah khamnak na co zong ah pennak chung na um lo ahcun aho dah an huhphenh lai? Ruat hnik u. Cu tikah tu pennak ka timi hi a hme bik zong si kho ko. Asinain American cozah nih cun kha kuam kha kuam pakhat te a hrawh lai timi kha an celh lo. Kuam a hrawh ding sin amah Koreaမြောက်Korea ka hrawh dih lai ti ko. Hrawh dih ko lai. Cutluk in pennak timi cu sullam a ngei. Cu lawngah Bawipa Jesuh nih thla a cam a kan cawnpiak zei ti vancung ah na duhnak a tlin bantukin na pennak ah na duhnak tling seh. Vawlei ah cun Bawipa duhnak tlin ding cu foi lo cu mu. Zeiruangah na innchungkhar zong a tling lo. Kan Khrihfabu zong a tling lo. Khrihfabu khat te kan um ṭi hna i kan i rem lo ning kan i rem lo ning kan i rem lo mi cu nubu chairman vapa le church chairman vapa an i rem lo. Cu hmanh cu Khrihfabu nih kan phur kho lo. Nifatin te an i rem lonak kha lapha dor an chim. A ngaitu zong kan tha ba dih. Mino hlamhruaitu le church chairman pa an i rem lo. Mino hlamhruaitu nih ki ṭha ka tum lai ti church chairman pa nan tum kho lo ti cer cang. Ngor man cang. Ngor man cang. Khong ka tum lai ti na tum kho lo ti ngor man cang. Khrihfabu hmanh ah hin a duhnak tlin ding a fawi lo. Zeiruangah kan hmuhning aa khat lomi hna kha dawtnak kan nei lo. Hmuhning khah lo kha a sual ka ti lo. Hmuhning aa khat lomi kan i ngaihthiam lo kha kan ba tuk. Kan ba ngaihthiamnak a tlau. Kha hmuhning kong te ka vun chim tuah lai mu. Hmuhning timi cu perspective ti si ti. Minung kan hmuhning ah hin cheukhat nih lenglei lawng an hmuh i chunglei an hmu kho lo. Cheukhat nih chunglei lawnglawng an hmu i lenglei an hmu kho lo. Curuangah lenglei a hmumi le chunglei a hmu khomi phu hnih um a fawite. Cu tikah lenglei lawng a hmumi le chunglei lawng a hmumi kha kan i huat a si ahcun zeidah a cang lai? Kha. Curuangah lenglei hmu chunglei a hmumi kha kan i dawt a si ahcun zeidah a cang lai? Mifir pahnih an um ti si. Mifir pahnih an um i inn chungah thil fir an duh. Thil fir an duh zeidah an tuah? Pakhat pa kha nangmah leng ah rak um law kei chungah ka kal lai ti si. Pakhat pa zei ruangah dah nangmah lawng na va luh lai? Na fir dih le kei ka fir khawh lai tu minung an ra lai i nan kan hmu lai lo i cu ruangah kan pahnih kan luh si ahcun minung nih an kan kulh dih lai i kan fir kho lai lo cu ruangah lenglei na um lai i minung kha na zoh lai i a rami ral na zoh lai keimah le chung ka fir lai i ka fialmi vialte cheu hnih kan i cheu lai ti lungtlin tein an i theithiam i pakhat pa leng ah dir pakhat pa chunglei a lut i chunglei lut mi nih chunglei vialte hmuh lenglei um nih lenglei vialte hmuh lenglei um mi pa nih khan chunglei mi pa kha minung an rat sian phi ka ti lai i minung a ra na theih lai lenglei um mi pa kha minung an ra i phi ti chunglei pa kha biu tiah a thut. Cun minung an kal cang te kan phiah tiah a fir ṭhan. Minung pangam ah kan phiu tiah a thup ṭhan. Minung um lo to kan phiah tiah a fir ṭhan i an i theithiam an i theithiam an i theithiam i chunglei um pa nih kan chunglei tampi ka fir manh. Cu hnu ah tliktaknak hmun an hawl i tlik khos nang ti kan piah a ti a rak chuak i an tli. I tampi fir khawh ti si fir khawh. An fial khawh hnu ah kan i ṭhen cang lai ti an ti tikah kan chunglei um pa nih khan nang na fial lo keimah nih ka fial keimah lawng ka ngah lai ti. Lenglei pa nih ziah keimah nih inn cong hlah ning law na fial khawh ṭung lai lo Kan cozah na fial ti cawng thamtham cu na cawng man kan pek lai ti cang. Na cawng man te lawng kan pek lai. A fialmi kan pek kho lo. Kha ruat to. Lenglei pa kha cawng man te lawng pek lai i chunglei pa nih a zat in lak lai. Cucu zei a si? Hmuhning a bi tukmi hna hmuhning. Cu tikah zeidah an tuah? E a ṭha, kan cawng man ka pe. A ti a cawng man te kha a pe. A fialmi cu ting thong khat hong a fial i a cawng man cu ting khat man pe ti lo, 50 hong hong pe. Cu ruangah zeidah tuah? A ṭha, ka lawm. A ti cu pa nih palik a va chimh i an tlaih ṭhan. A cawng man ngahmi tu pa kha miak deuh. An tlaihmi pa an tlaih dih cang, a sung dih cang. Cu tikah cu pa nih anih zong a fial ve ti anih nih kei cu ka fial ve lo, a cawng ka cawng sawhmi si ti. Cawng man lawng ka ngah ti. A ruat ning ka mu. Hmuhning lenglei hmumi zong kha chunglei hmumi nih mu ziar khawh. Chunglei hmumi zong lenglei hmumi nih ziar khawh. Ni ni ah lenglei hmumi ziar na ngeih ruangah chunglei na hmuhmi vialte kha thluachuah copi lo foi te. Cu ruangah lenglei hmumi le chunglei hmumi zeidah herh? Bawipa hi ka khuaruahhar ning cu hi si. Nu le va hmanh hi Bawipa nih hmuh ning a khat i a kan pe lo. Va le nih chunglei kan hmuh i nu le nih va lenglei an hmuh. Va le nih lenglei kan hmuh, nu le nih chunglei an hmuh. Bawipa nih a khat kan pe lo. A khat in na kan pe seh chunglei um hna usih lenglei ral an hmu ti lo cu. Nu le va hmanh kan i khat lo. Zeitluk in Bawipa thluachuah kan pek. Nu le va zong aa khah lo na kan tuah. Hawi le kom zong hmuh ning khah lo na kan chiah. Curuangah lenglei a hmumi le chunglei hmuhning. Pahnihnak, a bi tein a hmumi le a kau pin a hmumi kan um hoi. A kau pi a hmumi nih a bi te hmumi kha a zomtaih a si ahcun, a sersel a si ahcun, a nahchuah a si ahcun, a bi te hmumi nih a kau pi hmumi kha a zomtaih a si ahcun, a sersel a si zomtaih a si ahcun, vancung pennak ṭhawnnak cu zo te lo. Zeiruangah an i ral cang lai. Cu hnuah mah duhnak lawng a hmumi le Pathian duhning a hmu khomi. Mah duhnak lawng a hmumi kha Pathian duhning hmumi nih a zawmtaih a serset a si ahcun mah duhnak lawng hmumi nih Pathian duhning hmumi a zawmtaih a serset a si ahcun vancung pennak a lang kho lo. Vancung pennak ah khan Pathian sunparnak lang kho lo. Cu ruangah Bawipa nih zeidah tuah? Vancung pennak cu ti. Chunglei a hmu khomi nih lenglei a hmu khomi kha a bawmh lai. Lenglei a hmu khomi nih chunglei a hmu khomi kha a bawmh lai. Teamwork, ngaihthiam nun, dawtnak nun, tangdor nun in an kalṭi lai. Vancung pennak cu bite a hmumi le kaupi hmumi kha kaupi hmu nih bite hmumi kha a upat lai i bite hmu nih kaupi hmu kha a upat ve lai, an i theithiam lai, an i daw lai, tangdor nun an hman lai, dawtnak nun an hman lai, ngaihthiam nun an hman lai, an kalṭi lai, a pahnih tein san a tlai. Cu hnuah Pathian duhnak a hmu khomi le mah duhnak lawng hmumi kha an i ngaihthiam lai i tang an dor lai i dawtnak an hman lai i Pathian duhnak hmu khomi nih Pa duhnak hmumi kha Bawipa sinah hruai ve lai i mah duhnak hmumi nih Pathian duhnak hmumi sin cawn dingmi a cawn ve lai i vancung pennak ah Bawipa sunparnak a lang. Nihin ni ah bu cu cutin um lo. Bu ṭha le bu chia. Vancung phan dingmi bu le vancung phan ding lomi bu. Atu lio hin a zei an ti living church cu vancung phan dingmi, dead church cu vancung phan lo dingmi ti si mu. A nungmi bu cu vancung phan lai, a nung lomi bu cu van hell ah tla lai ti si. Cu hei na cu doctrine si cu vancung pennak si lem lo. Cu ruangah nitlak lei Khrihfabu an rawk dih cang. An rawk dih. Kan i dah hoi na cu kum khat ah biakinn thong khat le zang ngan zul cang. Aa pum dingmi an ti lo. Zeiruang ah vancung pennak si loin bu thleidannak he an kal caah an ba dih cang. Norway hai hna cu Khrihfabu an rak i pumnak vialte kha aa pum ding an um ti lo. Atu kan Laimi kha Norway ah va phanmi hna, Denmark va phanmi hna kha Norway mi Denmark mi Khrihfabu sinah an vai pum ve i biakinn pakhat ah Norway le Denmark mi kha member pahra an um si ahcun kan Laimi kha pakul 30 an vai pum i an tam deuh cang. Zeidah si a rauh hlan ah Laimi kha an pek cang lai. Pek cang. Cucu pek ding an timmi kha Laimi nih an duh lo. Zeiruang ah ka bu si lo an ti an duh bak lo. Ka bu si lo an ti ko. Khi hna bu cu kan bu si lo an ti ko. An bu si lo ruangah thluachuah lawng an duh ti lo. An bu si lo ruangah khan an hna thluachuah pek zong na tim ti lo. Kan bu si lo an ti ko. Ka bu si lo ti hnu cu a dih si ko cu dawtnak tla ko cu. Ka bu si lo timi cu dawtnak a tlau. An doctrine ka duh lo. Dawtnak a tlau ko. Doctrine timi cu vancung phannak a si lemmam lo. Thlarau le pa hna i Bawipa cawnpiaknak an rak pemh ning kha doctrine an ti. Khakha thluachuah a si, cawn dingmi a si i i put dingmi si lo. Doctrine i put in minung thleidan ding si lo. Doctrine minung velh zong hau lo, minung thah zong hau lo, minung sawpphawt zong hau lo, minung helthlak zong hau lo. Khan nan pa le pa kan pa le pa Bawipa rak cawnpiak an pemmi tete nak khan mi kan duh tukmi cu cawn khawh si. Cawn khawh si. Thluachuah i copi khawh si, upat khawh si. Atu vancung pennak Bawipa na van ka zaangfai ka van pemh hnu ah zei bu le na si tiah an ka le ke nih bu kip fang ka si. Ka ti hna. Bukip font cu zei bu na si ka ti hna kei nih RCM Presbyterian Baptist CJC Sabbath ka si e ka ti hna. Cutin na si khawh palak man a si palak ka si lo vancung pennak fapa zei ruangah tiah an ka hal i bu kip ah khan va zoh u law Bawipa nih a dawtmi hna nih an rak dirhmi lawng te si lai Bawipa hmanmi nih dirhmi lawng te si lai asinain a hnu ah khan Bawipa nawl a ngai lomi cu Bawipa nih a chawnhmi hna zong kan hmang thiam ti lo. Bawipa nawl ngai lomi cu thluachuah zong an hman sual dih. Bawipa nawl ngai lomi cu dirhmun kha a letalam kalpi an hmang kha. Curuangah tuzan ah hmuhning aa khah lomi nih hin sal ah kan zual selaw vancung pennak a lang ti lo. Vancung pennak cu nun cawn in Pa lungton. Curuangah tuzan ah hin ka vun chim tuah lai mu. Tuzan ah hla sakmi ah praise and worship kan timi ah mu. Atu lio ah Baibal ah kan zaangfai hlasak lei in thluachuah lampi ah kan on piak. Baibal carel lei in thluachuah lampi ah kan on piak. Nun cawnnak lei in thluachuah lampi ah kan on piak. Biachim lei in thluachuah lampi ah kan on piak. Cu hnu ah ziaza le thluachuah lampi a kan on-piak i Bawipa nih lam a kan on-piakmi kan pemh ning aa khat cio lo caah thluachuah kan co ning aa khat lomi tampi um. Cu tikah hla lei in praise and worship lei in thluachuah comi hna tampi an um. Atu ah vawlei cung ah praise and worship tiah an ti. Praise and worship songs timi cu praise timi cu Bawipa thangṭhatnak, worship timi cu Bawipa biaknak, hla in Bawipa an thangṭhat i hla in Bawipa an biakmi thluachuah tampi comi hna an um i cu an comi ahcun Pakhat le pakhat kan co ning aa khat lo i phun sarih ka vun chim tawn lai mu. Keimah ka hmuh khawhmi te. Pakhatnak, praise and worship ṭha tein Bawipa lungthin tak tein a biakmi hna cu lawmhnak an khat. Lawmhnak an co. Pakhatnak. Cu lawmhnak cu hla sami paoh nih co khawh si lo. Kan hmet lio hla kan rak sakmi cu Vancung lam kha kan kal lio ah ngaihchiatnak tampi kan hmu. A lam zong kan hmu lo i vanpang te lawng kan hmu. Sisehlaw lam aa dong tikah harnak phunkip aa lo lai kan pawngpang phung kan vun com i hla na sa lo. Kan sakmi hla zong kha sullam kan ruat lo. Vanpang te hna kan zoh hla sa lomi kha phuk kan vun cuh. An in ziah hla na sa lo. Hla sak ruangah a sullam pemh si lo cu te. A sullam a ruatmi nan pemh ko lai cu. Cu ruangah lawmhnak an co pakhatnak. Pahnihnak, praise and worship hla in mi tampi damnak an co. Damnak an co. A lammi hna mu damnak an co. Mi tampi an dam. Laitlang ka va kal i Hnaring ka va phan i ka pu kha a rak ka dong i hla a vun ka tlaih ciammam i zeiti zan ah kan vun i a vun lam ciammam i ka pu ka ti oi ti zeitin na lam khawh ka khuaruah na har e ka ti zei ruangah ti hlan lio ahcun ṭih a nung tukmi na rak si kha cakei bantuk na hmai na chia i ṭhut nan ṭhut na ke ti na ti mi na kan zoh ahcun kan in ṭih tuk kha te Ka fa, kha lio ah khan ka zaw tuk dakaw. Atu ka lam hnu ka dam bak. A lammi an dammi ka hmuh hna, ka hmuhmi bak. Mulli ka chim lo, ka pu bak si ko. Pathumnak, praise and worship lungthin tak tein a dawi thiammi le sullam pekmi hna cu teinak an co. Teinak an co. David kha biakinn ah hla a sak ruangah thluachuah co si lo, tuukhalnak ramlak ah hla a sak thluachuah co ko. Biakinn themang ah co hlan a lo. Tuukhalnak bak ah vom teinak tiang a co. Chindeih teinak tiang a co. Kha palinak ṭhawnnak an co. Ṭhawnnak an co. Hla biatak tein praise and worship a sami hna cu an ba kho lo. Thabat an thei lo. Thabat thei lo. Kei cu hla ka pemmi a tlawm nain zumpu hla ka sakmi ka hmu lo ka tha ba bak lo. Kan nu nih zumpu hla ka sakmi a ngai zei hla na sak ti keimah hla ka sak. Zei ruangah hla fung ah hrawng khi pakhat ah ka komh dih biafang ah khat ti lo caah. A aw kha ka thiam i a biafang ka theih lo caah ka theihmi biafang ka khum dih. Sun ceu hla te hna khi zumpu ah ka sak i a dawh tuk. Zumputa voikhat cu sunceu hla ka sak i mu. Dawt hniang kan hngak ko Bible rel ṭi ding ah ka dawt ka phuah. Sunceu hla ka thiam ti lo kan nu kha dawt hniang kan hngak ko Bible rel ṭi ding ah. Kan nu nih a kan nih suah ciammam. Zumputa zumtu na kan hngak kho zumputa Bible rel ṭi kho si maw te poi lo zumputa rel ṭi ko si. Kha. Hla in ṭhawnnak an co. Chunglei ṭhawnnak cu lawmhnak in a rami si cu. Aa lawmmi pendam cu. So maw? Pangana. Luatnak an co. Luatnak an co. Zeinak an luat? Huatnak in an luat. Zerngeihnak in an luat. Nautatnak in an luat. Lungfahnak in an luat. Chiatserhnak tampi in an luat. Hla nih mi a luatter khawh. Luatter khawh. Kei ka nu cu ca a thiam lo i hla bai hat. Zeiti Jesuh ka lungthin in ka duh, na zaangfahnak kha ka hmu lai. Khate kha a bai hat. A lungre a theih paoh ah kha hla kha sak a luat lengmang ko. Luat lengmang ko. Lungre theih timi cu mi nih lungre theih in kan tuah kha si loin kan tawnmi kan celh lo paoh kan lungre thei. Ka chim ṭhan lai mu. Lungretheih timi cu mi nih an kan serset, an kan zomtaih, an kan nahchuah, an kan phomh, an kan velh ruang kan lungretheih si lo. Kan tonmi kha kan ton thiam lo poah ahcun kan lungretheih. Tonmi ton zia thiam lo cu lungretheihnak lawng kha khat. Khakha hla thangṭhatnak hla in an luat. An luat. Kei cu lungretheih ka ngei lo. Zeiruangah ka tawnmi paohpaoh kha Thiang Thlarau bawmhnak ka hal caah ka ṭih nemam lo. Kan nu nih a ka hal ṭheumi cu zeiti? Lungretheih timi na thei lo maw? A ka ti zeiruang na ka lungre thei lai tiah ka hal i hi tluk mi nih an in huat i na kong chiam ceih i an in do i Laitlang te hna ka va kal ahcun Hakha te hna cu a sam zong kan phoih dih lai ti si mu. Sam phoih cu poi lo a tilhmul deng kan phoih lai ti si mu. Minung huat i sam phoih tiang cu tilhmul deng phoih cu an ba tuk lai. Hi tluk an in huat mi na lungre thei lo maw ti eh Thiang Thlarau nih a ka bawmh ko lai ti kaa hngilh ko keimah tin kaa hngilh ko. Zeiruangah Bawipa lungtonnak hmun cu Thiang Thlarau bawmhnak lawng ton khawh a si. Hla na sak tikah Bawipa lungton ko lai cu. Na thin hun tuk lio ah khan hla hun sa law tla ko lai. Culawng kei cu ka thin hun a foi tuk i thin tawi tukmi ka si. Ka thin hun tuk ah khin hlasak ka phil i eh ka ti zumpu ka va kal zok i ka sak cu. Zumpu kal sak. Na thin hun le zumpu kal in zudawr na va kal ahcun na lo cang. Zudawr kal kha cu lawmhnak. Phehkan na va kal ahcun na lo chinchin. Zumpu dah tli lo hlah sa law lawmhnak na khat ko lai. Bawipa lungtonnak kha pasarihnak thluachuah conak lawng si rih. Hla in thluachuah comi an tam tuk. Korea fale hna cu de kum zali chiatserhnak an ton i cu kum zali chiatserhnak an ton chung vialte kha an luat kho lo i kum zali chiatserhnak an luat cang kan hla an phuah colh. Hla an phuah i cu hla an phuahmi cu David a duh bikmi hla rak i si. David duh bikmi hla Sam chungah zeiti Sazuk le zukneng nih rialti an duh bantukin ka thlarau nangmah an ngai timi kha Korea fale hna chiatsernak kum 400 a tongmi hna an luat cangka in an phuahmi hla si a ti. David nih a duh bik. Atu zong ah kan sak ko cu mu. Kan sak ko. David duh bik. Ha. Cucu hla zong in thluachuah copi a foi tuk. Zeiruangah hmuhning kha a biapi tuk. Zeiruangah lenglei lawng na hmuh i hla na sak tikah na hmuhning a dang lai i chunglei na hmuh hla na sak na hmuh na a pahnih kha co kho lo zeitluk dah ṭhat hnga. Sia minung nih kan co kho lo eh. Kan co kho lo caah kan nupi le lenglei hmuh lio ah kan nih chunglei kan hmuh lai. Kan nih lenglei kan hmuh lai kan nupi le chunglei an hmuh lai. Bawipa nupi le va kan chiahmi cu kha kan hmuh ning kha kan pemh lo i pemh ṭi dingah pemh ṭi dingah kha a bi te hmumi le kaupi hmumi a pahnih in herh pahnih in herh a kau tuk in na hmuh si ahcun a bi te na hmuh thiam ti lai lo a bi tuk in na hmuh a kaupi hmuh minung pakhat nih pahnih kem kha a har tuk caah nu le va bawipa kan chiah i nu bi le ne bi te hnu le va le kaupi kan hmuh va le bi te hnu le bi le kaupi kan hmuh bawipa nih khan khatik khan lam a kan on piak i teamwork timi i upatnak a kan ser piak upatnak kan ser piak kan thin hun lio i kan sining te kan a zungzal si usila vawlei cung cu nuam lai lo zeiruangah a hmuh zia na thiam lo pawn na thin hung lai a hmuh zia kan thiam lo pawn kan thin hung a in zia kan thiam lo pawn kan thin hung ngaihthiamnak kan philh pawn kan thin hung tangdor nun kan philh pawn kan thin hung dawtnak kan philh pawn kan thin hung thinhun paoh kha thluachuah ti usila kan lo cang kan lo cang Cu tikah cun tuzan ah hmuhning te tete ka vun khan lai. Tunai ka chim cang bantuk khan American nih Guam te khi a pennak ah a um caah Guam i ummi hna min tlawmte an si nain atu ralpi nih Guam ka hrawh lai a ti cang ka American nih ka hrawh lai ti cang. Ne ne vancung pennak na luh si ahcun na umnak vancung pennak kha a hriam bik a si zongah a hmete si zongah Satan nih na pennak vancung pennak umnak kha hrawh a vun timh si ahcun Bawipa nih zeitluk in dah an zohkhenh lai. Vawlei ka tei cang a timi biafang kha vawlei a tei cangmi Bawipa zei tuah lai. Cucu vancung pennak ṭhawnnak cu si. Hi vancung pennak ṭhawnnak cu kan vun chim lai. Lungthin dang ka pek hna lai i an chungah thlarau thar ka khumh lai. Kha mu. Kha a si ahcun atu nan rami kan rak pa hna nan zate biahalnak ka vun tuah to lai. Atu nan rak i putmi lungthin hi zei bantuk lungthin nan rak i put? Zei bantuk lungthin ah kan rak i put? Bawipa nih a kan pekmi lungthin dang ma kan rak i put? Bawipa nih kan chungah khummi thlarau thar ma kan rak i put si lo le? Kanmah ngeih ciami te a zin te ma kan rak i put? Kan ngeih ciami te ma kan rak i put? Asilole kan khuami nih an ngeihmi lautu thinlung, hriangpi lungthin, hriangpi lungthin cu rak hmu len kho le khuachung le khuathar lungthin aa khat lo. Khuahlun nih hin khuathar rawk set lawng dah duh. Khuathar zong nih khuahlun rawk set lawng dah duh. Cucu an chungah an thuh ko. Khuathar pa nih zeiti khuahlun vialte rak i ṭhial ding ah zeiti lawng te khua khan khuahlun nih le khuathar vialte rak i ṭhial cu an thinlung nih cun thluachuah co kan la lo. Khakha biakinn ah nan i put a si ahcun lungthin dang a si kho lai lo. Thlarau thar zong si kho lai lo. Ruat nih kha. Atu nan rak i putmi lungthin Solomon a chimmi le David chimmi ka vun chim tuah lai mu. Solomon ma upa lu David ha tu kha. David upa lu ti. David upa lu a talam ka chim sual mu. Ka hawipa pakhat nih bia ka hal i Moses maw a upa deuh Elijah a ti. Kei nih aho le upa deuh na ruah ti Elijah hen ta a ti ama lila na ka ti ṭhan hoi. Zia ka ti Elijah cu a khamul tam tuk si ti. Moses cu a khumul tlawm deuh si ti. Na hmu maw ti zuk an suami ka zoh i Moses na Elijah a khumul tam deuh ti. A si ahcun cuti khamul tam in chim si ahcun Jesuh ma upa deuh Billy Graham ka ti a ruat ruat i Jesuh cu kum 30 lawng si ko cu ti a no deuh ta ti hoi. Cucu ka zumh bak zei lawng ah Laitlang ka va kal i Laitlang ah khua pakhat ah khan kan putar pakhat nih lungdawt pahnih a tuah i Jesuh kha kum 30 le kum thum amah kha 20 le kum hnih. Hmun ṭha khua va zoh te u. Hmun thar khua Jesuh kha a fate ah a cang amah kha a pa ah a cang. Kan hmuh ning ah khah lo ziam mu. Curuangah David nih zeidah a chim? A pa a simi David nih a chimmi a fa a simi aa khat lo ning mu. A pa a simi David maw Bawipa nangmah cu a ti. Mi thinlung a hneksaktu na si a ti. Thinlung a test tu na si a ti. Atu na rak i putmi na thinlung kha Bawipa nih a test si cun zeitin na ruah? Fuk a vun test a kang lam kang lo. Phiu ti lai maw? Chanrelnak kuat khatnak Chanrelnak kuat khatnak ngan 29 a hme hlei sari um. A ṭial duhmi ṭial te u, na zu cu lawng te ko lai mu. A lih si lai nan ka ti sual lai mu. Lih ti cu ka duh ve lo i mu. Chanrelnak kuat khatnak First Chronicle 29 29 verse 17 ah Bawipa nangmah cu mi thinlung a hneksaktu na si. Zeirang dah chim kho amah thinlung kha Bawipa na hneksak timi a theih tuk. Theih tuk. A hneksak tikah zeitindah a hmuh? David nih a nawl ka ngai tuk tin a hmuh. A nawl a ngaimi kha David nih a pemh tuk. Nawl a ngaimi hna cu an bawi le khi an ngamh tuk, an ngamh tuk. Nawl a ngai lomi hna cu an bawi le khi an ngamh bak lo. A hlan nawn ten an ngiar tin. Nawl a ngai lomi cu saya te zong bawi le zong khi nu le pa zong khi a hlan nawn ten an ngiar. Nawl a ngaimi cu nu le pa saya te bawi le an ngamh tuk. David nih Bawipa a ngamh tuk. Cu hnu ah Sam 51 a me pakhat in 11 ah nan rel si ahcun maw Bawipa ka thinlung hi thiang tein na ka chiahpiak law ti. A thinlung kha create in me a clean heart. Ka thinlung hi thiang tein rak ka serpiak law ti. Cu hnu ah na thiang thlarau chia law ka lakpiak ti hlah. A thinlung a thian hnu ah kan thiang thlarau rak chia law ka lakpiak ti hlah ti chim duhmi cu ka thianter zungzal a ti duhnak. Cu ruangah nangmah cu mi thinlung a test tu na si a ti. Tuzan ah mi nu le pa le vialte na kan zate kan thinlung an rak i putmi hi Bawipa nih a test lai ti nan zum maw si le pastor pa phungchimmi a hman le hman lo check ding man nan rat. Ah, atu zan phungchim ding pa a chimmi ṭha ma ṭha lo timi ngai ding a va kal. Na thinlung kha Bawipa check ter lo pastor check ding ah a chimmi Bible cang hman na hman lo a lih ma chim zei a chim tiah check ding nangmah tu ka check tu na ra si ahcun Bawipa nih an check mi kha na thei dia lo. Maw Bawipa nang cu mi thinlung check tu na si ee. A fapa Solomon nih a vun chim tikah cun siangpahrang kuat khatnak a ngan pariat a hme 40 ah 39 40 ah siangpahrang kuat khatnak a ngan pariat a hme 39 40 ah zeiti Solomon nih maw Bawipa nangmah cu mi vialte thinlung na theih dih ha na theih dih ti na test timi cu a tel lo na theih dih atu kan thinlung Bawipa na theih dih lai. Na thinlung Bawipa na theih dih lai. Curuangah kan thinlung a theih dih lai caah na thinlung na rak i put ni kha Bawipa na theih ding ah na siang maw? Theih ding na siang maw? Kei kan nu nih a ka timi ka chim to lai mu. Na thinlung i khuai ning lo zoh ning la ka duh tuk ee. Kei nih zei ka ti, Bawipa, kan nu nih khuaisa zoh sehla cu a ka fih tuk lai. Curuangah kan nu piah cu ka ngam bak lo. Minung thinlung hi va le pawl nan nupi le khan thinlung hmuh nan siang maw? A siangmi mah cun nan thinlung a thiang tuk tinak si. Minung thinlung cu minute pakhat second pakhat ah khan a chulmi tam tuk lut. Non cek man a chulmi tam tuk lut. Tlawmpal ah kan phiat zok i kan ti nain a chung le cu tlau lo. Tlau lo. Solomon in maw Bawipa mi vialte thinlung na thei dih e. A kan theih dih ko lai. Daniel nih zei ti hoi? Daniel ngan paruk a me hlei kua pakul ah zei ti hoi? Darius siangpahrang pa nih maw Daniel chindaih nih an seh lo maw tiah ti tikah Daniel Bawipa na kum na chan sau ko seh chindaih nih a ka seh lo ee a ti tikah na bawi na nawl na ngaih tukmi na Pathian nih maw an khamh tiah a ti. A nawl na ngaih tukmi na Pathian nih maw an khamh tiah ti tikah Daniel nih maw Bawipa Ka Pathian nih kei kha I was found innocent in his sight. Mirang holh in Laiholh in cun amah hmai ah khan ti lungthiang tukmi ka simi a langhter. A lungthiangmi kha Bawipa hmai ah lang ti. Cu hnu ah zei ti hoi, have I done any wrong to you, O king? Bawipa siangpahrang na cungah lungthin ṭhalo voi khat tal ka ngei bal maw ti. Ah, ka khuaruahhar tuk cu ka rel bak in ka thir dih. Chindeih khur chung tiang a thlangmi pa kha Daniel nih kha siangpahrang pa cungah thinlung ṭhalo voi kha ma ngei rih lo. Nawlngeihnak sullam a ngeihmi a ka pemhter. Kei cu bu king in ka passport ka kum hra ka phih piak i ka thinlung thiang ma thiang lo ti kaa check i a thiang lo taktak. Zeitindah um cei te seh ka ti. A hnu ka ngaichih ṭhan. Ah, Bawipa nih lam on mi si ka pa sorry cei hlah seh. Ka ti thaizing kip tu ah cei te seh ka ti ṭhan hoi. Cu hnu ah ka van in ngaichih Bawipa ka pa ka palh sual cei hlah seh. Nangmah nih na tuahmi si amah tuahmi si Bible ca ka rel lai. Bible ca ka rel. Ka thinhun tikah cei te seh ka ti ṭhan. Ah ka pa voi tam tuk ka thinlung thiang lo. Vancung pennak ka pemmi a tlawm tuk caah ka thinlung thiang lo. Atu cu Bawipa dah ka zaangfah i kha kum hra a ka phimi thluachuah ka comi ka vun i fian tikah cun ee ka ton tikah ṭha tein ka chawnh te lai ka ti tu hi. Ka ton tikah ṭha tein ka chawnh lai i thluachuah na ka pek bak ka ti lai. Cun thluachuah ka pek cun kum hra passport na ka phih piak i thluachuah ka co tuk ti lai. A khuaruahhar lai. Khuaruahhar lai. A ka phih ka te kha cu cei te seh ka ti nain cu thluachuah na ka pek bak. Kum hra na ka phih thluachuah ka co bak. Lungthin thiang na ka cawnpiak chih. Atu an mi vialte nu le pa hna. Maw Bawipa nangmah cu mi thinlung vialte a hmutu na si tiah Solomon nih a ti. David nih mi thinlung a test tu na si a ti caah atu zan Bawipa kan thinlung a kan test lai tiah kan zumh a si ahcun hmai bik a ṭhumi nannih le hmai a dirmi keimah zong a hriang i a ṭhumi zong khi a leng i a ṭhumi zong na thinlung Bawipa an test i na lungput an test i a lung a tlinmi lungput a si ahcun pulpit a dirmi na nangmah thluachuah co deuh lai cu pulpit a dirmi thluachuah co lai timi um lo phungchim tu thluachuah co lai timi um lo atu zarh chung zarh khat chung zan fatin te ka ka dir ruang thluachuah co lai tinak Bible ca um lo a um nem lo a um nem lo ka co lai ti zong ka zum lo sinan lungthin a thiangmi Bawipa na kawl Matthai ngan panga hme pasarih ah zei ti lungthin a thiangmi cu te thluachuah an co te lawngah Pathian bak an hmuh lai ti kha Bawipa Pathian lungthin thiangmi bak kawl ko cu kha kawl ko kha kha tuzan ah cu ruangah thinlung dang ka pek hna lai timi hi a kan pek dingmi lungthin hi a thiang lo ma thiang lo thiang lo ma thiang lo an chungah thlarau thar ka khumh lai timi thlarau thar hi teh a thiang lo ma thiang lo Thaizing cu Johnny Lee lai Bawipa kan zaangfah cu kha tati ka khan lai step panga paruk pasarih pariat Bawipa na chimmi ka vun zoh tikah ah mak kho tuk Bawipa thil tuahmi hi daithlannak pakhat um lo thil tuah process kan ti Bawipa nih lungsau tuk in Bawipa nih a kan zohkhenh Lungsau bang zohkhenh. Lungsau tuk in a kan cawisan. Lungsaunak a kan cawnpiak chih. Vancung pennak cu thil ti khawh si loin Pathian ṭhawnnak i bochan i kan chung amah rian ṭuanter khawh tu kha rak si. Keimah nih minung ka ngaihthiam lai tiah i thawn ning lo ngaihthiam ning va kawl ning lo ka hmu lai lo. Thiang Thlarau nih ngaihthiam ning a ka pekmi ka ton tikah cun ngaihthiam ning a ka cawnpiak. America kan va phan i American ah hmunkhat ah kan fapa pakhat nih tete a khan. Zeiti Siavan ram uk cu Korea ek a rut i thluachuah co ve ti. Korea thlacamnak tlang ah ek kan nupi he kan ruh i thluachuah kan co a hman a chim i palh lo. Siavan ram cu Korea ek a rut i thluachuah co ve ti. Amah nih a vun pehmi cu kei cu siavan nakin vanram um voi tam deuh ka rut ti voi hra hlei ka rut cang ti. Thluachuah ka co rih lo ti. Cuti a ngaitu nih khan a ka hal. Siapa, nang cu Korea ekte voi khat lawng na rut i thluachuah na co. Atu tete khami na fapa nih voi hra hlei a rut i thluachuah co rih lo. Ek na ruhmi kha zeitluk dah a har rak ka chim kho lai maw ti kei na ka chimmi cu. Ek ruh ding Korea ka thawh lo. Ek ruh ding Korea ka thawh lo, thluachuah co ding ka thawh lo. Korea ka va phanh hnu ah Korea thlacam tlang kan va kal i thlacam tlang cu Tamara Kim Yong San nih som i rawl umnak tlang si. Korea Tamara pa kha Korea Tamara Kim Yong San kha Korea Tamara a si hlan ah cu tlang cungah cun ni som ni rawl a rak ul. Ni som ni rawl ul lio ah Bawipa nih a chawnh. A chawnh zei ti Tamara kan pek lai ka nawl na ngai lai maw ti. Biafang aa dawh tuk cu mu. Tamara kan pek lai ka nawl na ngai lai maw ti si ko. Bawipa nih tamra pek khawh timi kha a chim. Kan pek khawh. Tamra kan pek lai ka nawl na ngai lai maw? Kim Yong San nih ka ngai lai Bawipa. Ni song i rawl ulmi cu ka ngai lai ti a fawi ngai. Rak ul ve te lo nan theih lai mu. Rawl kan mun ul i ni khat ni hnih ni thum na ka nawl na ngai lai ti ka ngai rih lo ti fawi te na nawl ngaih kha kan ṭih tuk. Ni li ni nga ni ruk ni sarih van phan nawl ngaih kan ṭihmi kha a tlau chin lengmang tlau chin lengmang. Ni hra hrawng kan phan cu nawl ngaih duh te kha ra cang. Ana i ni hlei nga hrawng phan nawl ngaih duh kha ra thluahmah ko. I ni som le ul a zeite la chon ti kan thei lo i ka nawl na ngai lai ka ngai lai. Kha ka nawl na ngai ding sun tamara kan pek lai. Kan fial zei fial. Tamara na kai cang ka in Korea i tamara hlun vialte le Bochoti hlun vialte i Chin dei ku vialte kha na hrawh dih lai ti. Dens of Lions. Damia ku vialte na hrawh piak dih hna lai ti. E, ati tamara kai. Tamara kai. Tamla rak kai Chin lei ku cu Kawl le hmu ti lo. Korea i damia khor vialte ta chun zei le si te thei ti lo i Bawipa na chawnh zei ti kha hrawh kan timi hrawh cang zei le ka hrawh le Bawipa ti. Tamara vial tamara hlun pawl i sipuai an tuahmi vialte night club an tuahmi vialte nungak an zormi vialte tangka an kawlmi vialte kha thong thla hna. Aw hi maw Chin lei an ti tiah ti aw hi Chin lei ka ti a ti. E a ti. A vun hlathlai ciammam te cun nu zuarnak le night club kha tamara le bochuti ta tam tuk a va hmu cang a khuaruahhar. Aha! Zeitin ah hitin a si khawh? A va ti tikah cun an rak thei lo. An ram i bawi bik vialte nih kan nu zuarnak te an rak tuah dih cang. Night club in an rak tuah dih cang. Tangka kawl ah foinak poah an rak i tel dih cang. Hruaitu tampi cu Bawipa nawl ngeihnak in tangka kawl foinak phanh an i foi deuh. Ka chim ṭhan lai mu. Hruaitu tampi cu Bawipa nawl ngeihnak in tangka ngah a foinak hmun ah phanh an i foi deuh. Ram uktu tampi hna cu Bawipa nawl ngaih pemh loin tangka ngah foinak ah an pial lengmang caah an tlak a fak deuh. Tlak fak nak hmun ah an phan. Tamara Kim Myung San nih a vun tawk ciammam tikah cun Tamara pathum hrawng nih tel. Buchoji nih tel cang. Rawte hu zong aa tel. Zei an ti? Na kan tongh a si ahcun Tamara na kai ṭhan kho te lo. Na cu ṭhan tikah kan in thlak lai an ti. Zei an ti? Kei cu Tamara ngah dingah Tamara kai lo. Nanmah thawngṭha dingah Tamara Bawipa na ka pek. Kan thlak dih hna lai i Tamara zong ka ṭuan ti lai lo ti ko. A vun tong cu man thawng tla dih ko. Tamara Ruti hu zong thawng tla. Rai Bawipa zong thawng tla. Tla ko. Kum li a ṭuan i a dih i aa cuh ti lo. Bawipa nih a rian a fialmi kha aa lim cang. Cu tlang cung an kan va phan. Tlang cung cu kan va phan i Tamara Kim Yong San rawl ulnak cang kan va phan i rawl ulnak cu kan va kal i thlacamnak in thla kan va cam tikah ek ru ding zong kan thei lo. Kan nu he thla kan vun cam an ti kan nu nih ek hon am e a ti. Kei nih kan nu kha na hrut maw, Korea ram ti na thei lo ma, Laitlang ma na ruah? Kei nih cun Korea pawl kha a sang tuk ka hmu nai lai mi kan niam tuk ka hmu ai cu mu hmu ning a khat lo cu. Na hrut tuk, Korea ram na thei lo, Laitlang ma na ruah ti kan nih. Oh, a si tak e a ti. A rau hlan ah hm hm a ti than hoi. Zin e hon am ti na hrut tuk ai tam tuk e nawl hlah, Korea ram ti min thei lo maw, Laitlang ma na ruah ti ani a si tak e a ti. A tlawmpal ah hm hm a ti than hoi. E hon am ko he ti. Kei nih kei cu ka thei lo. Ani kan nu a rak theih bik a rak si bak cu. Kan hmai thlacam mi pa nih ek kha voi tam tuk a va lam cu. A va lam lengmang i sungkhal den a va den cang cu tin. Lai le changvu den a va den cu ek kha. Kha kha a rak nam mi rak si ka thei lo. Zeiruang na ek cu na va lam tiah a hnu ah kan hal tikah cun kha pa kha Philippine pa, Philippine pa si. Korea thluachuah an co tukmi kha va hmuh tikah Philippines thluachuah an co lomi hmuh tikah thin a hung tuk Bawipa kha chanh. Philippines cu Khrihfa kha 95%. Philippines cu Khrihfa kha 95 ya khai hung si mu Khrihfa ram. Korea cu Khrihfa kha 25 ya khai hung lawng si. Ya khai hung 25% lawng si Korea cu. Khrihfa 25% simi kha thluachuah an co i 95% simi thluachuah an co lo. Khrihfa ram kha thluachuah co loin Bawipa nawl ngaimi thluachuah an co. Cucu cu pa nih kan thei lo Bawipa nawl an ngaih caah thluachuah an co timi kha thei lo. A thei lo i thla cam Bawipa zeiruang ah Korea mi usa na pek Philippine mi usa na kan pek ve lo ti usa pek na cam. Tama wa le mah bantuk a ruah cang. Cu tikah khan a lung de Bawipa Philippine mi zeiruang thluachuah na kan pek ve lo timi khan ek cungah va dir lio kha si. Bawipa zeiruang Philippine mi thluachuah na kan pek lo Korea mi thluachuah na pek Philippine mi thluachuah na pek lo zeiruang Philippine cu zeiruang cungah sualnak kan ngei a va ti he thluachuah na kan pek ve lo a va ti ah khan voi zeidah lam ti kan theih lo tam tuk a va lam mi kha si. Kha kha Thiang Thlarau nih a chim tikah cun zei ti na ka halmi thluachuah kha ek in van pek ti. Chim ṭhan lai mu. Bawipa halmi thluachuah kha ek in a pek. Ni nih kan nih cu thluachuah kan halmi khi direct bang nga kan duh. Ek in kan i thok lo. Tangdor nun thok lo in nga co kan duh. A thei kha kan duh i a hram kan bunh lo. Anih tangdor nun a cawnpiakmi rak si kan rak thei lo. Alam e cam a cam Bawipa Philippi mi thluachuah na pek ka lung fak a cam a cam cam a diriam hnu ah amen a ti a rak chuak. Kan i amen darkhing an tumi kan i tong hna i Philippine mi 72 kanmah Kawlmi he cu 72 nih khan aircon a me an vun ti hoi. Amah lila nih khan aircon a me ti ve hoi. Zei ti amah nih khan khoi nan ke kan zoh lai ek lam mi nan maw ti a zoh piak na ho hmanh nan lam lo a hnu ah nangmah na si ko la ti an zoh amah si. Mi check tu pa nih khan rak lam mi si. Nangmah pe si na kan check khoi de vun zoh cu ek sa song a khal in a khal dih cang. Kedan a vun phai a zoh i e Philippine mi 70 nih khan zei an ti hlonh ta law a dang i cawk. Zeiruangah kedan cawknak tangka tampi an nei. Philippine cu tangka an nei bak pastor pawl cu kedan cawknak an nei. Hlonh law a dang i cawk an ti. An kal tak dih. Kei le ka nupi kan va phan tikah cun Brother Van a ka ti kei kha zeidah ti ek ka lam hi ka zoh i keimah Laimi caah cun a coih a foi tukmi khuate ka rak um le ka coih lengmang mi ka den coih cu chim lo hi ka tam ka coih khawh ke cu keimah cung tam a coih khomi pa nih ka den ta coih cu a foi tuk zong cu hi tluk a foimi hi maw a coih lo ka zoh i Bawipa nawl ka ngai lai ka ti kan nu kha ka coih piak lai mu kan nu kha Sprite le Coca-Cola nan timi bu kan put kan put mi kha ong law rak ka toih piak elo ti a ong i a vun toih i ka vun coih cu coih ka thiam lem lo i ka vun a vun toih phek ti ka ka pe ko kha tangdor nun ka chon ta chon tak lo cu a ka pe hnu ka pe a ka pe hlan ah cun Lai lei thiam nang ka coih mi si Lai thiam nang ka coih i vut a vun ka pe Bawipa nih ti thluachuah na co lai ti. Aw, thluachuah pi co ding a si. Kha vun toih ko. Ka vun tuah, ka vun tuah, ka vun tuah, ka kholh piak di. Ka thiam taktak, a thiang tuk. Hi a thiang cang hi ka ti a lak. Ani kha zeihmanh thei ve lo. Zeidah tuah? Eh, a ka ruh piak caah angki ka cawk piak ti angki ka cawk piak. Dawr ah angki va cawk i zanlei khuamui ah khan angki pek ding ah ka sinah lai thiang thlarau na chawnh colh. Zei ti khoi na kal lai ti siapa angki ka va pek zei ruang ah ti ek a ka ruh piak caah e na tlolh cikcek. Zei ti Philippi mi nih thluachuah an ka hal mi vialte amah na co dih cang kha nang pek hau lo ti. Chim ṭhan lai mu. Angki pek ah ka timmi kha Thiang Thlarau nih na tlolh cikcek. Philippi mi nih nan ka halmi thluachuah vialte kha Kawlpa nih a co cang kha. A ti. Cu pa cu aa teng colh i a ṭap colh. A ṭap i he a ṭap i a sual a ngaichih a ṭap i zan ah cun kan zate hme tete khan ka dial tete khan a ti. Nihin chun kan tonmi vialte, ka thlacammi vialte, ka tuahsernak vialte, Bawipa ka halmi vialte kha Bawipa nih tangdor nun cawn a ka cawnpiakmi ka thei lo i Philippine mi kan chim dah ahohmanh kan rak pem ti lo i Kawlpa nih a lak dih cang a ti e. Kha cun lawng kei zong kha ka vun pem ve. Oh, nihin chun a chiket te Bawipa nong ngeimi minute pathum te ka ngeimi ek ka ruhmi cu Philippine thluachuah an halmi vialte a ka pek hi tang Bawipa nih ka vun pem thok ve. Cu zan bak in zeidah an tuah? Thla kan vun cam dih hnu ah khan Philippine mi kha a thli tein an rai ka angki zara khan dollar kha an ka khumpiak cem fang hra fang 20 50 tin an khumpiak kan nu lawng an khumpiak cem mang. Philippine Korea an kal lio ah Philippine mi cu an bu nih tangka an khumpiak di tangka an i phor kan i tangka an i phor lo. Tangka kan nei lo. Cu zan bak ah khan zaruk an kan khumpiak cu. Fang hra fang 20 in zaruk phan cang. Thaizing zong kha he te an kan khumpiak i cauk te hna ka cawk colh cang cu kha. Kawlram le thluachuah ka comi le Philippines thluachuah ka comi chim rih lo cu zan bak ah thluachuah ka ka thawk lo. Oh, ek te tite vun ruh i dollar zaruk nga cu a mak tuk e. Vol Korea ek vialte va lut ni lo ṭha hnga maw? Ek ruhnak dawr vialte va kal ek umnak paoh lut ṭha hnga maw? Kha maw? Ek ruh nih thluachuah pekmi si lo, a nawl ngaihmi te nih thluachuah pekmi te kha. Cucu America kan naupa nih cun zeiti nawl ngaih thluachuah kha pemh ti loin ek ruh lei khan aa thawh ve caang voi hra ruh i voi hra ruh nain thluachuah lang rih lo. Kei nih zei ka ti? Aw, ka fale, ek ruh thluachuah a si ahcun vawlei cung ek vialte ka ruh piak hna lai cu. Ek ruh thluachuah sin India ram ka va kal lai, New Delhi ek vialte ka va ruh lai. Chanakpuri le Chapupuri an timi vialte khi. Chanakpuri le Zanakpuri Laimi umnak vialte ek vialte ka va ruh dih lai. Thluachuah cung lai si. Ek ruh thluachuah ka ti lo. Bawipa nawl ngaih thluachuah ka ti nak si. Na tonmi ah Bawipa nih an chonhmi te khan nawl ngaihmi thluachuah si. Kha. Cucu Ekte ka ruhmi cu Bawipa nih Philippine mi a chimh hna i Korea ram thluachuah nan va hmuhmi khi nan va hmuh tikah Philippine kan co ve lo te nan ti e ti. Nan ka chalh. Bawipa, zeiruang dah Korea mi cu thluachuah na pek hna i Philippine mi thluachuah na kan pe lo tiah nan ka chalh. Ziah na kan pek ve lo, mi na thleidan te nan ka ti. Atu ah kan thleidan hna lo. Korea mi nih thluachuah comi co nan duh ve ahcun ka nawl ngai u, tangdor nan cong u, kan ti hna tiah ek kan lamter i ka nawl ngaih naa tim hlei lo. Korea ram thluachuah zoh ding ah rami Philippines 70 nih Korea ram thluachuah cawn ding ah nan ra i nan cong lo. Nan rak hruaimi pa Kawl pa nih a lak dih cang. A ti e. A ti cu zan cu hotel kan ihnak hi hotel kan ihnak hi khan khat ah minung pahnih pahnih ihnak si kei le ka nupi midang pahnih pahnih ih khawh si. Asinain cu Philippine i ek a lammi pa a unu vapa Philippine a rum taktakmi ban ngan bikmi a ngan bikmi pa cu pa nih cun ka nupi he kan it lai lo pastor pa he kan it lai tiah ti amah le keimah kan it ṭi. Cu lawng kei zong kha ka nupi kha a dang ah it ve amah le keimah lawng kan it ṭi. Cun nu le va ihnak ihkhun a rak si khun khat te lawng si. Kha ihkhun pakhat ah khan a cungah pahnih in it ding a si nu le va bantukin. Zeidah ka tuah? Nangmah cungah it law ke tangah ka it lai. Tiah ka ti. Anih nih zei ti nangmah cungah it law ke tangah ka it lai ti ve. Cu lawng zeidah kan tuah? Amah kha khatalei tangah it kei khatalei tang ka it. A cungah hohmanh an it lo. Kan i ken veve. Kan i ken veve ihkhun tang kan i chawn. Amah khatalei tang kei khatalei tang di ihkhun tang khin kan i chawn. Zei ti thaizing ka tlung cang lai. Zeirong na tlun lai ka ti. Korea thluachuah ka rak kawlmi nangmah sinin ka hmuh cang. Ka ka rat hnawhmi ka hmuh cang caah ka kir cang lai a ti. Keimah sin zeidah na hmuh? Tiah ka hal tikah cun ek ruhmi te kha ka chimh. Khati khan Philippine ah thluachuah co kho si ko mi Korea ka rak kawl lengmang a ti. Korea voi ruk ka ra cang ti thluachuah kawl ah. Korea mi zeiruang thluachuah an co timi hi hlathlai ding ah voi ruk ka ra cang ti voi ruk. Voi ruk ka ra i voi ruk tiang zeiruang thluachuah an co timi hi ka pemh kho lo. Rawl an ul cang maw thluachuah an co, thlacamnak tlang an tuah cang maw thluachuah an co, thla an cam tuk cang maw thluachuah an co tiin ka rak ruah lengmang ti. A ka chimmi cu tin a ka chimh. Korea mi thla an cam tuk cang maw thluachuah an co timi ka kawl ti. Philippines zong thla kan cam ve a ti. Korea mi ral nu tu zong thluachuah an tong timi ka kawl a ti. Philippines zong kan ul ve cang e ti. Korea mi thlacamnak tlang tuan sak ca maw? Zeilong nan kawl te ka kawl lamang i ti. Atu a voi ruknak nihin ah nangmah Kawlpa ek na ruhmi in Thiang Thlarau nih a kan chawnh tikah cun Philippines a tuah khawhmi lawng te si a ti. Philippines tuah khawhmi lawng te simi Korea ka rak kawl le ti cu lawng thaizing ka kir lai a ti. Thaizing cu an kir bak ko. Cu nih zeidah ka cawnpiak? Bawipa nawl na ngaih a si ahcun mirum papi zong nih thleng lai timi a ka cawnpiak. Bawipa nawl na ngaih a si ahcun na cawnpiak hau lo minung tampi nih thleng lai. Zeilawng Thiang Thlarau nih chawnh hna lai timi a ka cawnpiak. Atu lio ah zumtu tampi le pastor tampi, evangelist tampi nih zumtu nih mirum thlenter kan duh tuk lai. Bawi le thlenter kan duh tuk lai. Kan nu le kan pa thlenter kan duh tuk lai. Kan Khrihfa thlen zong kan duh tuk ko lai. Lairam thlenter zong kan duh tuk ko lai nain Bawipa nawl kan ngeih lo ruangah biachim thiam in kan i zuam i a lettalam in a chuak lengmang. Zeibantuk a lettalam a chuak? Lungton lonak ah kan va tla lengmang. Bawipa nawl tlawm te na ngeihmi nih khan kha na ngeihmi te kha nangmah nih chim lo Thiang Thlarau nih a chim tikah cun Bawipa a phuang cang. Ni 12 Korea kan um i Philippines ah kan va tlun tikah cun Philippines ah khan taten khan cuahmah cang i kan ni nupa kha he tiah taten kan khanter cang. Philippines ah taten kan khan i May thla ni khat ah zarhpi ni ah voihnih an ka khanter. Biakinn ngan pipi ah May thla ni riat ah voi thum an ka khanter hoi. May thla ni 12 ah Kawlram ah kial ding kan si. Kial hlah u law an kan ti an kan tlaih ṭhan i May thla ni 15 ah voi thum an kan khanter hoi. Zarh thum chung a pehpeh in an kan khanter. Zeidah ka khan? Ek ruhnak te ka khan. Korea ek ka ruhmi kha Bawipa nawl ka ngaih ka cawnmi si ee, nun ka cawnmi si ee, timi te te khan. Cucu nun ka cawnmi te kha nawlngaih nun ka cawnmi te kha Thiang Thlarau nih a hrihfiah ti hna ahcun mi ngan pipi caah cun thluachuah lai cang. Thluachuah lai cang. Kan i nupa kha zumnak nun kan cawn caah Philippines ah kan kirnak tangka um lo, Kawlram kirnak kan nei lo. Kan cauk pharnak zong kan nei lo. Cui ek kan ruhmi te nun kan cawnmi te nih khan phung an kan chimtermi nih khan vanlawng le hma vialte a kan cawkpiak dih. Kan cauk man vialte an kan pekpiak dih. Kawlram kan rak kir ko. Ruat ning kha thluachuah aa peh thluahmah in nihin tiang aa peh ko. Nihin tiang aa peh ko. A ngol rih lo. Cucu cu ek ka ruhmi te cu si. Sayapa cutluk i ek tlawmte na ruhmi ṭhat na cun ziah na ruh lengmang ko lo tiah an ka hal i kei nih ek ruh ding ahcun kaa thawh lo Bawipa nawl ngaih ding ah kaa thawh a dang nawl ngaih ding tampi ka ngei ko. Bawipa nih a kan fial thiam i a kan fial bal lo. A dang tampi a kan on piak. Tang cheu ah saupi a kan chia lo. Tang khat a kan on piak. Tang khat ah saupi a kan chia lo. Tang hnih a kan on piak. Tang hnih ah saupi a kan chia lo. Tang thum a kan kaiter. Tang thum tang li ah saupi a kan chia lo. Tang hra tang ah kan onter rih. Tang hra saupi a kan chia lo. Tek tu a kan kaiter. Curuangah thluachuah lampi a nawl ngaimi cu a on piak thluahmah ko hna lai timi kha a ka cawnpiak. Bawipa cu cawnpiak piak ko seh.